sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Deep Red. Hugo Bossi Deep Red parfüüm sobib oma aroomi poolest eelkõige pisut küpsema seas daamidele, kes naudivad soojasid puidu- ja vanillihõngulisi aroome. Parfüümi muudavad seksikaks ja energiliseks lisaks teistele koostisainetele ka. Must sõstar, pirn, mandariin, apelsin, ingverilehed. Kui otsid parfüümi, mis jätaks sinust jõulise mulje, kasuta võimalust ja proovi kindlasti kvaliteetset ja kauakestvat Hugo Bossi Deep Red parfüümi. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.